Di aña ochenta i, no, mi tin miedu di bisa. Mi tin ègt miedu di bisa di ki aña, pero ta 86. 86. Bo kua ta bo promé éksito atrobe? Teolinda. Teolinda. Si, bayendo bek. E promé i úniko Road Jam ofisial di e komishon di karnaval. Aruba su karnaval. Korekto, korekto. By the way, kiko e aña aki bo ta performance ku kua banda? Nos ta ku e mi mesun banda, dus nos banda, nos banda Phenomenon. Going back, si, ku Phenomenon mi ta on. Di aña pasá kaba, by the way. Di aña pasá. Kon yama bo road march i kuantu partisipante boso tin? E aña aki nos a bai ami so, dus ami so ta partisipando i e kansion yama Take Take Me Back. Kiko ki bo ke mende ku Take Me Back? E ta algu ku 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 nos ta mane e ritmo mes ta bisa Take Me Back, Take Me Back to Juve Morning, Take Me Back to Carnaval, Take Me Back to Back Then. Dus e ta algu ku nos tin ku djis para ketu un ratu, bai bek. Bin bek, bai bek i sinti e sabor kon karnaval tabata ta, pasobra karnaval tabata i i e ta algu pa djis pa bo sintié. Bo ta sintié manera ku nos ta riba bo ta sintié. Pero bo ta sinti falta ku e tin e diferensia di karnaval kompará ku antes? No, diferensia no tin den karnaval pasobra ta e mesun partisipantenan. Ta nos ta hasi diferensia. E muzik kon bo trese over e ta hasi diferensia. Pero semper bo mester tin algo manera esaki, dus para ke tur rato wanta, take me back, mi ke bai back pasobra mi ta wak e kos ta bai e ta birando slons, dus take me back and take me back to Juve Morning, take me back with the pot in my hand, take me back unda bo ke tras dje barikada, konan bunita manera ku karnaval tabata konosé antes. Pero kiko bai slons sigur bo no? Bo preguntanan ta demasiado skerpi di ora pero mi ta kontestá nan pasobra Ta prepará pa bo. Kiko ta bai slons? Un ehèmpel mi ta duna so. Kon nos ta bes ta organisando, tin konan ku ta bai fout i hopi fout, pasobra bo tin ku wak e semper den e perspektiva, no no ku ku ko ta kambia òf hende, wak nada no ta kambia, tur ko ta keda meskos, pero ta depende kon abo ta take it i kon abo ta mir'é. Tur kos mester keda meskos. P'esei e kantika yama Take Me Back, pasobra mi ke bai bek un tiki den tempu pa bo, Back to the Future, nos ta bai Back to the Future. Hopi ko no keda meskos, manera ke nomber Calypso Road March a kambia pa Kaiso en Soca, nos tin musika di Asoma a kambia pa musika, hopi kos no a keda meskos. Nos no ta bai na, nos no ta bai na, awenochi nos ta papia di Take Me Back, pero e otro entrevista sigur sigur nos lo bai na. Nos lo papia di e desaroyonan ku tin na kaminda, dus pero sigur i aba hay un primisia di dje kaba, dus bo sa di dje, pero loke mi ta bisa karnaval nos tin ku gos'é manera ku nos tabata gos'é, gos'é manera ku nan tabata organis'é ku sombré, ku bachi, ku dashi, anto take me back. Ok, dunami un tiki di take me back dja ku mi a skuch'é, asina hopi biaha ku mi ke drenta den e sous. Duna tur esnan di binticuatro ora e sous di kico nan ta bay haya den ultimo anochi. E ultimo anochi wou bo ta presente ora Phenomenon ta riba stage. Nos no haya number ainda, pero bin no no solamente pa Phenomenon, bin pa tur e otro bandanan cu a clasifica pasobra nan tambe ta bay duna nan show y ami personalmente Rosty ta invita pueblo di Aruba Tur mi fanaticonan di semper, semper, semper cu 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 ora nan scucha Rusty, pero awor aki tin pay per view, pero toch yega stadion, laga mi sinti bo calor. Mi sa tin pay per view y tin di bosnan no por yega, pero si bo por yega, yega den village, reach in the village because it's gonna be just phenomenon That night it's gonna be phenomenon. Un tiki di e kantiga no. Kua kantiga? Take me back. Bo ta skucha nan ta train paden no sa bai paden. No, no, lo lo lo. Take, take me back, take me back, take me back to Juve morning.